Tipra Motha ni TWF rok chwng oro phai sokphaikha, tamni hinmale bukhuk khoroksa chini Sobita Chakma, buphani bumung hwnkha khe Pradip Chakma, para hwnkha hwnkhe, oroni para hwnkha hwnkhe tamo kamo Lobonsora. Lobonsorani Purno Karbari. Purno Karbari para. Chwng oro phaiwi swngphaikha, bo mahai khe thwikha, tini bo 12 bosor, obo rape case hinwi khwnai phailaimani, kubui kubui no obo rape case no. Obo oro onek kok achailaijak, onek kok banglaijak. Tamni hinmale chwlarok borokno, bwrwino twlang thangmani, bwrwino twlang thangwi nai bwrwi bai borok khoroknwi dui bandubi tongo. Khoroksa khe yogwi phaikha, tabuk Sobita hwnkha hwnkhe, bo yokliya, bo aro o bong, aro o char jona bai bo rape wngkha, khlaijakha. Tini bo aro o borokni nukhungni borok rok saimanwi, tei para protibesini borok rok saimanwi naituk laikha. Naituk laimani pore, naituk laimani pore hwnkha hwnkhe borok manliya. Borok khe babikha chwla bai khar thangkhna, hamjak laiya kwi khar thangkhna, phaiya no hinwi nai uansugwi borok horo naituk lailiya. Hwnkhe taini dino bo phaiwi khobor manano, borok jehetu khar thangma ba hinwi borok aswk bisas chawi asai tonglaio. Thwiyano hinwi borok chongya. Erpore khe chini takhuk bono, bo khe kisa khunju bo kisa khwnaya, bo bolongo samung khaina thangphuru hwnkha hwnkhe, nukha, kotor sorojak. Kotor sorojak nukha hwnkha hwnkhe bo bono rakhigwi rikha po, mane bada banchino. Omo haino wngo, kotor sorojak rok nukha hwnkhe banchina bagwi no ma ralaio. Kintu bo aphuru, bini bwsak rok ragwi thangbai ma nugwi bo touch khlailiya. Aphuru hwnkha hwnkhe mondolni president, mondolni president borok phaikha, borok phaimani bo karon tongo bini, o je char jona rape khlainai rok, a mondolni atiya sojon kwlaio. Atiya sojon kwlaimani bagwi bo banchinani bagwino, obo chwng para protibesi no milamis khlainai, chwng orono mimangsa wngwi pailaiyani hinwi nai, abo khobor chwng mankha, borokno sakha, tei bwrwini bupha bo sakha, rang rok bedogo hinwi nai mondolni je president, obo mimangsa wngwi paidi, case rok ta khlaidi hinwi nai, 1,60,000 rang rok beri naikha. Phiyaba je chini Pradip Chakma, je bwsajwk Sobita Chakmano bo kwmajakha, bo rangno hamjakya. Tamo hwnkhe Sobita Chakma je bwsajwk thwiwi thangkha, je rape khlaijagwi nai, o rape khlainai je dusi borokno dristantomulok sasti rinani, engkhe phasi rinani jagao tongo, bo rang naliya, ebong bini bwsajwkni atta santi manthung bo abono naio. Takswk jora bo o stand o tongkho, phiyaba bono chaitok lai tolaio, bomo hai khe bono kole bole kusole rang bai phano painani sombhabona tongo, omo hai wngjagwi tongbaikha para protibesini borok rok. Swngmung tei khe bai, thwimani to tabuk dui din kai tongkha. Tei tabuk phano nokni postmortem ni report rok norok mare mankha? Postmortem ni report hwnkhe sokphaiyako, tai 3 din swk nangano hinwi chwng oro khwnalaikha. Postmortem ni report bomo hai phaino saimaya. Postmortem ni report obono wngnai. Tamoni hinkhe je bekti je thwinai, je Sobita thwimani, je o Sobita thwimani bini pant, jeans pant khulokjak, ebong bini urna tongo, urna bai manjuwi akoi khatorwi rijak, khatorwi rijak, bini pant rok kichikjak, ri rok kichikjak, obo hai wngwi maya.